Teiso vi we, Jisu Khrista za nunu kenei se mia pete kelushüya. Keze Kepenuopfü rüsuolaliekevi, thie puotei kevi hau ngukelie la Kepenuopfü pezie we. N zhü sie nu sedelie di, cithie rei, kijüu pete rei puotei puorhi krei sekecü puo mu themia kitsatie nunu lela shie, zibui mu u dzü kezi tei puo ze kese ba. Cithie, u kehou nu kesiakejü rei ze kese se phirzhie. U khie u mhu mha hako meho di batatuo shie, u dzü zi sekecü thau nu batalie vi zhü re moto zo. Mha kere kesuo kekra rei ba derei, kesia ha u dzü kezi tho puo nhie zhü le. Mu Jisu Khrista sikemomia la we, u kekhriemia puo pejüwaketa ki, kikemhie zhü tha puo nu batuo shi, le u nou suo mu u dzü zi thor. Derei, Jisu Khrista silieketamia la we, thie kijü nu puo rüve thela chüta zorei, khunhie puo vo, teigei kese laketuo, kemerü hau ngulieketa kidepuorei puo mare zo shi. Mu teigei rübei mo, thie kijü nu keba ki rei, Jisue u ze situo zo. Mu teigei nu we kechachie mu kechachie la puo ze si tuotatuo kecü hauha, dieliekevi hauha vor u tsolie di thie uko bu sikelie kidepuorei u nei mu puo mare ga. Cithie kemerü hauha a rüchü se ba, mu cie puotei hakemhie zhü puorhi krei sekecü ze kese nu kidepuorei dieca hauha meyie se mu u kepelemia la zo we hauha puoca nei sekecü a tsü ha le kesa se tha. Süla thie uko puotei kere mu huomia la we u dzü kezi kecü puo thau nu rei tuo mo kishi. Derei Jisu Khrista u ze ba mu puo geinu kemerü ngulieketa rükra kesa lashü di keze di Kepenuopfü rüsuo khe. Therie nu tsali khu 240, a ze si tuotuo kelipie Jihova tshetuo. Uko pete keze sier thalie di, tsali khu 145 kelilietuo me. Teigei, teigei. Kecha chülietuo. Rhisi tuoyakezha kekhrietho kemesa puo, thie teisozha hau la zo shierei hie kethezie kha n tsüyawe. Kevi keshürho theja khapie hieko mia puopuo kecü tsü lashü di hieko bu nu, tsiedo zo shierei n kerüsuo ki nu la ler di, keze kehou keba la vizie thor, kitewo rei puotei hau rei puo mare shi kecü le kesa la bawe Niepuu. Siro hieko hanu lerkelie mia puopuo kecü kelhou la rei kethezie kha n tsüya. Siro huomia kitiekinu nu zo shierei kehou ba nko la rei n pezie Niepuu. No ja phipie hieko mia puopuo kecü tsü lashücie di n ki chayawe Niepuu. Tsiedo zo shierei hieko mengu kekreikrei kecü se di ler ba micie Niepuu, huomia thenou suo ba mo kishi, huomia thenou kemezhie ba mo kishi, huomia u nei di kethezie kha n tsü nyü di ler ba mo kishi Niepuu, no mha pete si ba. No n thuo Niepuu hieko menguko zo shierei chüpie hieko tsüshücie. Hieko bu n geinu kerüli nguliecie, hieko bu n geinu keko kesa, theja kesa ngu phrekelie chücie Niepuu di n ki chayawe. Mia puoe bu nu Niepuu tsiedo lerkelieko bu nu zo shierei mu, kehou keba, kitiekinu nu kehou kebako bu nu zo shierei methuo la prakecü chühiecie di no japie peteko tsü kesa lashünu chayawe. Niepuu siro hieko voketa zatuo nu zo shierei, Niepuu n theja, puorhi kekreikrei zo shierei ngulie vor, hako la zo shierei kethezie kha n tsüya. Hieko khruohishü di hieko bu nu zo shierei n thejako, hieko kelhou nu no phrü mu za pie hieko tsüshüyakezha. Hakoha zo shierei rükra mota hie, hieko bu n thejako rei kelhou nu phrüshükelie chücie, hieko khruohishücie. Niepuu siro, voketa teiu nu zo shierei hieko nu do nu le nu zo shierei, hieko diepu diesü nu zo shierei, Niepuu mhodzü nu kekrütuo wate mo kishi Niepuu hieko themia zokecü la mu thachü phikecü la hieko kejo kemuko rei va se hieko tsüshücie Niepuu. Hieko bu nu zo shierei sidi kethachü shi di teisonhie hie khakesa pie n tsüshükelie chücie Niepuu n ki chaya we. Siro Niepuu tsiedo kehou nu kekru huo thenu suo ba Niepuu, kesie kejü ze kese di nko thenu suo ba we, nko rei va kra lashüya Niepuu no japie, uko mia puopuo kecü rei tsüshükelie chülie, n geinu nko bu kekuo kesa, nune, kenei süsü ngu lakelie chücie Apuo. Siro uko bu huo teiu nu zo shierei n kinu petseta hie derei n penuo sakuokelie rei chücie, n kekhrie rei se pesü sakelie chücie Niepuu di n ki chaya. Siro huomia suo mu mezhie di u thekeba Niepuu, süko ha zo shierei va kraya we, no japie peteko tsüshükelie chüliecie. U sü u ba nu zo shierei no u rüchü ba zoliecie, uko bu rübeita hie, no thenu nu zo shierei uko rüchü ba zolie. Niepuu nko bu sidi n geinu kenei süsü rei pejüwa hiecie, siro medo liro uko bu vi shürho lalie di Niepuu la sier di n zhapu chükeliemia chücie di n ki chaya we, siro u theke kebamia zo shierei khapie n tsüshüya. No japie uko rei tsüshü, keshürho keshürhei theja rei khapie uko tsüshücie, kekuo theja khapie uko tsüshücie. Mu hieko kengu mo zo shierei hieko kecha bu thie vo uko tsocie Niepuu di n ki chaya. Niepuu siro ketsa kechie chü di bakecüko zo shierei khapie n peleshüya. No japie uko rei tsüshü, u chü u mo zo shierei no chü kemetishü, u siele rei no chü pevishücie Niepuu di n ki chaya we Niepuu. Siro no japie thie nhicuko, khriesako, khriesarüko zo shierei tsüshükelie chülie. Kehoura puotou zo shierei no uko rüguo ze ba zokelie chüliecie, uko ze balie Niepuu siro. Hieko tsiedo program zo shierei puorhi kekreikreikecü nu rüsuota ba Niepuu no thuo therie nu thela ketso hieko kekha selie, hieko rüsuo hau bu nu zo shierei tsiedo mhodzü nu lieliekeshü chücie Niepuu. Siro hieko participantsko zo shierei khapie n peleshüya, puorhi kekreikecü nu Niepuu hie pelekeshü kemhieko tei tsiedo vor ba mu hieko rei chü kethepfüshü hieko chü pekuoshücie Niepuu di hieko zhapu mhatho hako geinu no zayie chüliecie. Bahurei Niepuu tsiedo Pastor niu zo shierei khapie n peleshüya, puo n die se vor di hieko ze kezashüta keba nu zo shierei no thuo japie puo tsüshülie, no puo anoint chüliecie, no puo kenheliecie Niepuu, sidi puo geinu n keha kerhei die hau zo shierei se la vor hieko petso perhei lashücie Niepuu di n ki chaya we. Mu sükemhie di Niepuu, thie ler keba pete siro hieko ze di kehou keba peteko bu nu n theja kesa süsü ngukelie chü phrecie. Mha pete khapie n peleshü mu n za bu zapuzayieu chülie nu, a rhakelieu Jisu Khrista za nu chashüya we. Amen. Ba lalie vite. Lord, I come, I confess. Ako thie seyie puopuo la cha vorkecü nu thie Russia nu Enid themia kro la chatuo. Derei uko la chakecü mhodzü a uko dze keduopuo kezashü di süsie nu prayer point nu lertatuo. Russia nu Enid themia kro hau liro uko ro nomadic shie. Süsü thechü puo nu ba mo di, rüyie di, from place to place, rüyie di lhoukecü themia kro puo shie. Süsie uko rei tribal themia shie. Süsie vor di Soviet rule teiki, hau uko force shüpie uko bu settle chütakecü dze silie mu hanu uko kijü keviko pete mia pielieketa sü dze rei si. Mu uko hanu problem face shükeba liro, kemeyiethoko liro alcoholism, judie chükeba, sü puo, süsie unemployment, kasükam ngulie mokeba sürei puo, süsie poverty, hau kejü kecüpfü la kemezhiekeba, sürei ca puo sie. Süsie hanu uko donu, Enid themia kro donu rei Christianmia ba shi, derei Christianmia hako rei nominal shie, uko rei nominal kra se shie, uko donu nominal Christian kra se shie. Süsie hako rei uko rei tsana rei zeya shie, animism zeya shie. Süla a hau uko dzeko rünyü ba di, uko Nagamia rei mhie da vor zo nhie a si tsü rei rükra ba. Süsie uko ro rüsuokecü sibo ruopfüko rüsuoya shie. Süsie thejütho u krünuoko, rhoko, morei ruopfüko süko rüsuoya shie. Süsie uko ro Naomi Torrance rho rei rüsuoya si. Süla cie ako uko la chaketuo liro prayer point puo ro, Ukepenuopfü bu Enid themia kro cultureko morei u die petru seketuo, mu Ukepenuopfü kekhrie bu Enid themiako gei balieketuo la chatuo. Prayer point kenieu, Enid themia kro bu ketho Kepenuopfü kekuo experience chüketuo la, süsie kemeda rhoko nunu u shüphralieketuo la chatuo. Süsie prayer point seu ro, Ukepenuopfü bu Khrista kepelemia ketsepie nu Enid themiako ki shü di, kekhrie ketho Khrista geinu ngukelie se uko ki zhapu chüshüketuo la chatuo. Süsie prayer point dieu ro, Kemesa Ruopfü bu Enid themiako geinu Khrista siedzemia peseshüketuo la, mu uko bu kelhoucau silieketuo la uko la chatuo. Mu a cie pukeshüu prayer point dieko süko la uko la chatuo, mu cie puotei selie rei vite. A Niepuu, n pezie we, hie tso morosuo mo, hie kethachümia zo we, süsie Niepuu, no hie khrie hie ngumezhie di, hie kelaze la vor di, hie bu Russia nu Enid themia kro hau la cha laketuo tei ngukelie la n pezieya. A Niepuu, hie tso morosuo mo we, hie mia la chatuo sü hie kevi kekuo puorei ba mo we, süsie Niepuu no hieko bu hu la cha nu di pukeshü kemhie di, hie Enid themia kro hau la chaya we, no japie no no süsücie. A Niepuu, hanu rei kepelemia rei ba, derei puo ca puo za nunu kepele chükeba kekra rei ba we, no japie no hako tsüshücie. A Niepuu, uko bu n kekhrie ketho silie di a Niepuu n tse n rüsuoliecie. No siedze kepele siedzemia kevi rei pethoshülie, di uko bu zo shierei hanunu n zhapu n lie chücie. A Niepuu, no uko rügu rükhelie, uko judie chü di kemezhie ba, no hanu shierei uko sü phrashüliecie. A Niepuu, uko dzü tsopfhü di kemezhie keba rei ba we, no hako rei khruohishücie. Unemployment, kasükam ngulie mo di kemezhie tsopfhü keba hako la rei chaya we, no japie no hako tsüshücie. No moro mha puorei chülie kenjü, no u la mha pete zo we, ngumezhie di n thuo japie no Enid themia kro hau tsüshücie. Uko bu n za nu theja ngulie di a Niepuu mha kehoupuo nu shierei, no Ukepenuopfü ketho zo uko bu peleliecie. No jashücie a Niepuu, n sa moro mhapuorei chülie kenjü we, no hieko la mha pete zo mu, hieko kethachümia zo shierei, no hieko kecha rünyüyakecü kemhie di, Niepuu hie Enid hau la chaya mu, no cie, japie no uko tsüshütacie, no uko mhodzü kerieu chülie, uko khruohishü, mha pete nu shierei, uko bu n khrüprei nu chüliecie. N sa moro mhapuorei chülie kenjü we, hieko tso morosuo mo shierei, no hieko kecha rünyülieketa pele we, no japie no, hanu khashü nu di, seyie hau tsüshü nu di, Jisu Khrista za nu hie n ki, hie mezhie melou mu, puo Jihova ki kethro mu theja chapie, Russia nu Enid themia kro hau tsüshüya we. Amen. Süsie, uko Khrista zhadu do mezhie di, thie nhicunuomia zha, mu uko nhicunuomiako la rei kecha chütuo, mu a prayer point kenie ba, a sünie pushü di, uko nhicumiako la kecha chütuo ho. U kehou nu nhicunuomia pete bu Khrista u kelakelieu mu Jisu Khrista mhasi mu ngukemezhie nunu mia sierlieketuo la chatuo. Süsie prayer point kenieu ro, kijü nu nhicumiako la chatuo, mu hanu ro terhü lalievi, morei kejükecü pfhü lalievi, morei kikru nu keze kesuo la, u krünyi ze di kekho keva tuotalievi. Nhicumia hako la chatuo, a hau meho keba ki rünyü ba vo di a Afghanistan nu dzeu rükra ba. U nuonuo khapie no kra mehie mezhie, mha puorei chülie kenjü, sü chapa hie mezhie no u bu merü keba, theze pie keba tsü rei ngushü. Süsie u nuo rünuomia vo airport khieki tha di, cio no puo lielie di sü n ra votacie, n kimia di ze tuotacie, süko tso ci di ba, süla a kinu rei a kepu ba, a rei a nuopfü, cio no ze tuotaliecie, si pu sie a diemia di chülieta, a sü rükrashü di, kedipuorei Afghanistan nu ha rei kemezhie bata shi, kedipuorei kemezhie ba, kedipuorei mha puorei chülie kenjü, life and death, cisü ze kese keba, nhicunuomia hako rei kedipuorei kemezhie mu, la a hako rükra ba we, mu süla uko cie, u kehou nu nhicuko la, süsie kijü nu nhicunuomia million million chü ba, uko hako bu shierei Khrista ki rei vorlieketuo la mu nhicuko la, uko cie kecha chütuo mu puotei se lervite. A Niepuu, n pezie we, thie nhicumia zha no rhei keshü kemhie di, hie nhicumia la chaya we, hie kehou nu rei nhicumia kekra ba, hako la rei n pezie ba. No moro mhapuorei chülie kenjü, no keshikelie theja khapie nhicuko tsüshücie, uko bu shierei kepfhe zelie, kedie zeliecie. Uko bu n khrüprei nu lhoushierlie, ngukemezhie nunu lhoushierliecie. No moro mhapuorei chülie kenjü, no uko la mha pete zo we. N sa moro mhapuorei chülie kenjü, ngumezhie di n thuo rüguo rükhishücie. Hie kehou nu rei nhicumia kekra ba we, no uko rüguo rükhiliecie, uko khruohishü, uko chathaliecie. A Niepuu, uko bu mia krünuo die zelie, mha huo kevükecü ba me, u krü die ze motaya me, süsie Niepuu no ngumezhie di, japie no, hie kehou nu nhicuko rei tsüshüliecie, uko bu n khrüprei nu, n die keze nu lhoushierliecie. Uko khapie kedokecü nu shü hiecie, kemezhiekecü nu shü hiecie, n sa moro mhapuorei chülie kenjü, no uko la mha pete zo we. A Niepuu, no kijü nu nhicumia million million kecü ba we, a Niepuu. Hanu sü shierei, no ngumezhie di n thuo, o Niepuu khruohishü chathaliecie. Hie Afghanistan nu nhicumiako la rei chaya we, kemezhie thor keba, u zie kejü chü keba, u me keso chü keba, hie hako la rei chaya. No japie no hako tsüshücie. A Niepuu n thuo hako khruohishücie, hako chathaliecie, mha kesuo puorei bu hako bie kevü hiecie. No uko la mha pete zo mu, Niepuu n sa moro mhapuorei chülie kenjü we. Nhicunuoko bu u krünuo die zelie, n khrüprei nunu n die keze nu lhoushierliecie. No moro mhapuorei chülie kenjü, n khrüprei nu lhoushier moro mhapuorei chülie kenjü, n theja se lhou ro mha pete puotou volieya, mha pete vilieya, mha pete krulieya, sitsü la Niepuu hieko n theja se morosuo we. Nhicunuoko bu n theja se no ngumezhie di japie nu nhicuko tsüshülie, uko khruohishü, uko chathalie, uko bu ngukemezhie, n Khrista mhasi se di lhoushü di, themia kevi, thepfu kevi, thenu kevi chüliecie. A Niepuu hieko thachü zo shierei, no hieko kecha rünyüshüketa pele we, no japie no, thie nhicumia teisozha kecü kemhie di, nhicunuoko bu theja ngulie, theja kesa ngulie, di n khrüprei nu lhoushüliecie, di uko bu lhoushü di, krüta kevi chülie, di seyie kevi pesie shüliecie. No japie no nhicuko peteko tsüshü nu di, Jisu Khrista za nu Puo jovi kethru mu theja chashü we. Amen. Süsie, uko prayer point kekrei puo, prayer request puo ba, Rengma Baptist Church Pastor Kenny Tsela, hau rei puorei Covid la suo di le Darki nu Naga Hospital nu ICU nu ba shi, ventilator nu ba, süla puo la rei kecha chüshü nu shi di prayer request vor ba, süla uko puo la rei chatuo, süsie Covid patient chü di Darki nu bakecü, uko theja si, mia puo vo u khieki ba mo, kemenga thor di kemezhie, uthuo kemenga sekeba, hau rei si ba, ngu ba, süla uko cie Rengma Baptist Church nu Pastor Kenny Tsela mu Covid patient chü di Darki nu u thekie keba uko süko la chatuo mu cie puotei se ler vite. A Niepuu, n pezie we, no ngumezhie di, cie bavüdo shie rei la vor di, japie no hieko tsüshücie. A Niepuu, hieko bu vi sorkeba la n pezie. A Niepuu, huomia Covid la nu kemezhie di, puo Darki nu thekie keba, hako la rei chaya we, kemezhie keba, ja keba, u zie jü keba, kemenga phi zhü we, u cie Niepuu no puote tuo no, hako rei chükeshü rüshücie. No uko la mha pete zo we, no puotei tuo no uko la chükeshü rüshülie. Uko bu mha puo nu shierei, kekrü kediya hiecie. No uko khruohishü, uko rüguorkeliecie. N sa moro, mha puorei chülie kenjü, no uko la mha pete zo we. Niepuu, ngumezhie di n thuo uko khruohishücie, uko chathaliecie. Niepuu, no kepelemia bu thenga tsa hiecie, uko khruohishücie, uko chathaliecie. Niepuu hie Rengma Baptist Church Pastor Kenny Tsela la rei chaya we. U suo di Covid la le di Naga Hospital nu Darki nu puo thekie shie, puo ventilator nu ba, puo kepelemiako kecha se morosuo ba, süla hieko puo la chaya. No puotei tuo no puo chükeshü rüshüliecie. Puo kemezhie keba nu shierei, no puo chükethepfüshülie, puo khruohishülie, di puo bu shürho la di, puo bu n lie chücie, puo bu n zhapu chücie, no kepelemia bu thenga tsa mokecü hie si ba we. Kemiathomia rei kemezhiekecü traphikecü puo, derei no süko bu thenga chütaya mokecü hie silie we. Cie bavüdo no, no japie no, Rengma Baptist Church nu Pastor Kenny tsüshücie, di no puo chükeshü rüshütacie, no hieko kecha rünyüshütacie, japie no puo tsüshü nu di, Jisu Khrista za nu theja chashüte we. Amen. Tsiedo a ketho die phrüpie uko kezashüketuo liro, Pesikeshü thuthe 22 khusokhu 1 nu 6, süsie Isaia thuthe 65 khusokhu 17 nu 25, a kesie so di phrüshütuo. Pesikeshü thuthe 22 khusokhu 1 nu 6. Kerheiro, süsie teigei dieliu, kerheiro tha a kie, meva pie crystal mhie, Ukepenuopfü mu tekuonuou kedi bau nunu kru par, sidi kru se nadi cha metsü nu tsu, siro kerü khe lutsahatsa kerhei prübo ba, mu sü thethrü metsi puo si vü di teicie puo nu va 12 vüya. Tsiu sü nyüko se seyie niko chü keshürhoshüya. Sünu rüse puorei ba salie lho, derei Ukepenuopfü mu tekuonuou kedi ba sünu batuo, mu puo kituoko puo rüsuotuo, uko puo zie ngutuo, mu uko teikhie gei puo za tuo, tsiu sünu teizi ba salie lho. Uko mitubu morei, niaki se morei vi, Niepuu Ukepenuopfü thuo uko kezie chütuo, tsiu uko telhe kechachie dituo, sitse puo a ki, die hako ketho mu pelelie shü, kekreilamonyü siedzekesiko Ruopfü Niepuu Ukepenuopfü mhachü mhataketuoko se puo kituoko pengushütuo puo dielieu ketseshü sita. Isaia thuthe 65 khusoku 17 nu 25. Tei kesa mu kijü kesa. Kekreilamonyü a tei kesa mu kijü kesa puo chüshütuo bate. Thedzü vieko rükra sa motatuo, morei u sie lelie lho. Derei a chükeshüu gei kechachie u nei mu u nei lhe moliecie. Kekreilamonyü a Jerusalem chüpie u kenei puo mu puo themiako pie thedzü kezie puo chüshütuo zie, a Jerusalem nu a neituo mu a themiako la a neituo, sünu krakecü pfhe si salie lho, morei kemezhiekecü la siakecü si salie lho. Sünu nuoranuomia zha huoyo rübei lhoukecü chü lho, morei ketsamia puo kelhouzha lhoutso kemo balie lho. Kekreilamonyü tsietrie puo lhou di siakecüu pie u khriesarü teiki zoluo ütuo. Mu tsietrie puo tso mo di siaketau pie rüse pfüta ütuo. Uko ki chü di süko nu lhoutuo, uko khubelie cieshü di puo si cütuo. Uko ki chüshü di mia bu baketa chülie lho, uko lishü di mia bu tsükecü chülie lho. A themiako kelhouzha rei siboko kelhouzha tuoi zotuo iru. Mu a kedakelieko telhe kecha uko dzie mhathoko la ketheguotuo. Uko kemethuo nu mhachülie lho, morei hiesie jütuo di nuo penuolie lho. Ukoe uko nuonuo sa di Jihova japie tsükeshü nuonuo chütuocü la. Uko kiekemo nu a khoshütuo, uko pu pedze luokecü nu a silietatuo. Socie mu tekuonuo keze nha cütuo, losha thudo tuoi rügu cütuo, derei nuophe pie tinyhü ca chütuo. A kemesa kijüthu gei uko bie pecü morei pesuolie lho, Jihova siya. Nuo pete pezie. Teisozha kesa hau ngu lalie di la vor puo rüsuoki nu, puo rüsuoliekevi, siro kiti kinunu zo shierei, Kepenuopfü rüsuoliekevi, teisozha hau ngu lakelie la Kepenuopfü pezie mu Khrista za nu pete kelushü mu zekelie chüyawe. Uko Niepuu medo liro, puoteiko bu vibimia di, haidi, pete la vor, kerüsuoki nu, Niepuu rüsuo lakelie süusü, merü mu pele di se chaphre ba, Niepuu bu uko kecha süko sü chüpie, uko tsüshükelie chü thienyü. Kecha krütau se pesikeshü kemhie di thie. Kikru, kepele kikru zhadu do, Christian Home Week süusü medzi di teisozha hau pethopie. Nhicumia zha chüpie ba. Uko teisonhie, themia kekreikecü kikru nu, kro kekreikecü la cha vorlie zhü. Mu tsiedo nhicumiako la shierei kecha ca kiekeshü nieko ngulieta meciete. Zha 7 ketso, September zha 7 ketso, zhadu do kerieu pie, Khristamia kikru zhadu do idi uko puotei hakoha se voya, cierei, teisozha huo balo süla nie kecha ca kiekeshüko se di, nie kikru kecha teiki se di chakelie chücie mu, uko tsiedo nhicuko dedicate chükecü, teisozhau medzi di, sikecü rei chütuo zhie. Puotei haikecü la, huomia haki ha vor ba, huomia u kitiekinu chazou ketuoketa sikecü rei ba derei, tsiedo kerüsuo teiu nu keze di nu, mhatho hakoha chütuo tha süla, u nei we mu Niepuu za tshe we. Uko mia sorou ba, mu süla uko za kieshütuo haki ha vorkebako bu khorlie, kitiekinu bakecüko bu kitiekinu ba di uko la chakelie sikecü chütuo uko dojü chü phre petha zo. Süla nieko za kieshü liro, puo krünie nuo ze vor ba liro, nie kenie nie khorkelie chücie. Kerieu liro, Viso Meru, Viso Meru liro Enino mu Sito Meru uko missionary nie Doyapur nu ba zhü nie nuou te, unie vorlie mote derei Doyapur nunu uko ze kehou ba. Kenieu liro Kevir Sakhrie, Kevir Sakhrie liro Ajano mu Mengu Sakhrie unie nuoyo te, unie vor ba süla khorlieta mo. Khorliro hatie, thata rei vi ho. Seu liro Vivokuno Temi, Vivokuno liro Khrielubinuo mu Chodivi Temi unie nuoyo te. Nie rei khorlieta mo. Dieu liro Vitoto Iralu, uko keza sükecü kro puo la par ba süla u nei we. Vitoto Iralu liro Helen mu Rukobito Iralu unie nuoyo te, uko rei Dimapur nu lhouya süla khorlie mote derei tsiedo, kerüsuo teiu nu uko ze kehou ba. Süsie pengou, pengou mu sorou liro nuobi te, hauha rei u nei rükrükezhü puo te. Jubal Lhoshü Kamboj, Jubal liro Enono, Doctor Enono mu Ravindra Kumar Kamboj unie nuoyo. Süsie unie nuo kekreiyo liro Jedediah Kamboj, nie rei khorlieta mo. Uko mia sorou. Kepenuopfü za tshe we. Huomia u baza khu se di ta süla rükrei se di tsatatuo. Kepenuopfü za tshe we. Kerheiro hako pie kikru sorou hako tsükeshü, u kikru rübei tsükeshü zo mo. Derei pie u kehou kepele krotho nu rei shükeshü süsü pele di, kikru, nieko kikru sorouko ze di nu, nie kehou shierei nie ze di hie neiya we, mu Niepuu bu japie, mia sa pie nie kikru nu shükeshü, mu nie mia krünuo kechü nu shierei nie zha, nie mhatho, nie mese, nyi sakuokelie, sünu rei süsashükelie chü thienyü. We consider these children not just yours, but also our children as a church. And it is such a great joy to be able to celebrate this together with you. And so we praise God for each one of their lives, these young ones, and we pray that God will bless each one. I just want to share three things before I pray. Kecha chüketa mhodzü, mhaca se kezashünyü ba we. Nhicunuo hakoha, haki ketha uko, kikru seko, dieko shierei, Doyapur nu, Dimapur nu keba kikru nie shierei, nie nuonuoko. Hakoha Kepenuopfü mhodzü puo mharhie thor we, puo mharhie thor we. Kekreilamonyü uko, Kepenuopfü puo rhiu nunu, uko chükeshü la. These children are very special. For us, yes, but more so for God, because they are created in God's image. And that they have the capacity to relate with God. Phichümia lie, zha parlie liro uko rei, Kepenuopfü ze keperoliekevi, sikecü chülieketuo mia. That's one. Ca kenieu liro, u nei se, cieki nhicunuomia sü, u nei se shiertuo, mu sü si zo, derei si zo shierei, uko mhie tuo di, kerheiro hakoha, nhicunuo hakoha shierei, kelakelie sü pie vie chülie morosuo. They have, or they need to be redeemed in spite of their innocence, in spite of their innocent beauty. Mu sü süla nunu uko kelakelie chau thapie uko kieshü morosuokecü nunu kenieu we. Seu liro, Kepenuopfü khapie nieko tsükeshü hauha, Kepenuopfü vie we. Kerheiro hakoha, these lives ultimately belongs to God. God has given us parents, you parents, to nurture, to take care, to manage them so that they go back to the source, the Creator who created them, and gave them to us for a short period of time, so that as responsible parents, we lead them back to and guide them back to God. Süla nunu Kepenuopfü bu mia krünuo kechü, uko nuonuo hako dedicate chütuo zhie, nhicunuoko dedicate chütuo zhü we, derei hauha rei ze di, mia krünuo kechü nieko kikru soruko, nieko rei nieko khapie Kepenuopfü tsü lakecü, mu Kepenuopfü nieko pelekeshüu, mhatho süu, Kepenuopfü bu nieko khrohishü di chütuo kecü nu, nie rei nie khashükelie chücie, a kecha chüshütuo. Teigei keba kekhrie kemesa Niepuu Jihova, n pezie we. Niepuu hieko bu teisozha hauha ze di nu, no kerheiro, puoma kere, kerheiro kezivi, mia soru hako khapie se kikru soruko tsükeshü hauha la, hieko n za tsheya. N rhiu nunu chüshü, no n rhiu nunu hakoha chüpie kikru puopuo kecü nu süshüte. Niepuu Jihova hieko süla kethezie pie n tsüya we. Mu uko n rhiu nunu no uko chükeshü la uko n ze kepero laliekevi, n siliekevi, no themia melou nu kechachie eternity süu sü pie themia melou nu süshüwatakecü n die nu pushü Niepuu kerheiro hakoha shierei, no süu pie uko melou nu süshüwate. Uko bu süu süla n ze di kepero lakelie chüshü di chaya we. Viso Meru, Kevir Sakhrie, Vivokunyü, Vitoto, Jubal, mu Jedediah kerheiro soru hakoha se vor di ciedo n mhodzü nu süshüya we Niepuu Jihova. No uko khruohishü, uko nhicu nunu uko bu, Niepuu sürho, vi mu sürho n theja pfü di lhou shierlie, shier di n khrüprei nu tuokelie nuonuo chü phrecie, Niepuu no japie uko tsücie di chaya we. Kemichie nu, kesuo dzie nu, no uko ya uko rüguliecie. O Niepuu no thephu hauha pie se kikru puopuo nu sülakeshü kemhie, n die nu pukeshü kemhie, thephu hauha bu n ketshe, n kethezie süko sü pu la pie, vorkezhü thephuko rei tsü thienyü. Mu themia krünuo chü di share thakecü, mu Doyapur Dimapur nu, situoi nino unie shierei, Rükopido puo kimia unie shierei Niepuu, kikru hakoha, mia krünuo kechü hakoha. Uko bu n ketshe, n ketsi kevi, n kezha süko sü pupie thephu hauha tsüla di hakoha bu n khrüprei nu sharelieketuo la, Niepuu no uko mia krünuo kechü hakoha rei khruohi phreshükelie chüliecie. Uko thachü, uko kere, uko kemhakecü süko sü no si phre ba. Derei süko sü pete nu uko bu n khremerülie. N mhasi pie uko mhasi chüshü, n kekuo pie uko kekuo chüshü, n kethepfu pie uko kethepfu chüshü di uko bu mia puonuo mia zuonuo kevi chü di, kerheiro hakoha se share di. O Niepuu, themia kevi chülie, kijü nu kelhou ki shierei Niepuu Jihova, tsiu Niepuu Jihova, ruopfü kitsa shierei, kepele kevimia chü di, u siedze keneimia chülieketuo, Niepuu no u krünuoko kehoupuorei khruohi phreshükelie chüliecie. Uko bu Niepuu Jihova sidi n theja kepfü nuonuo, theja kepfü kikru chü thienyü. Hie kehou bu shierei, mia sa hakoha ler di kikru hako nu lerkelie kemhie, hie kikru kepele kikru nu shierei lerkelie süsü ze di Niepuu hakoha khoyakecü, mia krünuoko ze di, kejieduo di Niepuu Jihova uko chathapie, kerhei chau nu shükecü, kelhou puotoukecü, zivikecü, vikecü nu tuolieketuo nu, n kehou bu shierei Niepuu, mia krünuo hakoha ze kejieduo di, no hieko pelekeshü mhatho süko sü chülieketuo la, no kehou shierei khruohishü, mu n kehou bu Niepuu kerheiro hakoha la n theja pfükelie chüliecie. No Niepuu Jihova jashülie, kesürhopie Niepuu nhicunuo hakoha tsüshülie, miapuorei bu kechükenyü tupfü, kechükenyü pie u pie chü di shierketa chü hie, n theja kepfümia chü Niepuu Jihova kelhou nu ruopfü kitsa rei chükhrikeliemia chü phrecie. Kethezie thetshe theru pete pie n tsüshü di, Jisu Khrista kelakelieu za nu chashüte we. Amen. Kucie ci di kehou sünu, uko bu leshü phrü sedelieta mu ketholeshü phrükecü sü pie uko zho chülieketuo la, nhicunuomia Bible huo pie se uko tsüshükelie süsü chülietuo. Vor kebako tsüshü, Doyapur mu Dimapur keba kenie rei nieko ya ngulietuo ho, di a kebako tsüshütuo. Mengu no pie lo me. Puo ja pie, ne tsüshülie ne, kelie vituo. Vivokunyü. Pie lo me, ja pie tsüshülie ne. Jubal and God bless you. Yeah. You can go back. Uko la jüta sü vi ho, vor kebako. kepesikecü ca krü puo ba, süla süko se kepesi mhasa di uko Kepenuopfü die kerünyü nu letatuo we. Thepfuko ABCTK, ABCC thepfuko krotho kitsatie nu, tsieki merei sezhü, September zha 24 nhie, süki raka pfhükecü uko thepfuko kiu la kishükinyi pfhükecü program puo rüshü. Derei mia kra vor di kepekrokecü süsü chülie re bate. Süla mhatho chie süha, sales day süsü ba mota di, mharhü kekrei puo se di, mhatho chü vocie mu süla, kehou pete nu hauha se kepesishünukecü süsü pie keyie ba. Süla thepfuko, kehouki zatie nu thepfuko chiekecü mu thepfuko lhüshükecü, sikecü tei puo sekelie chülietuo. Uko kimhie di nu süki raka pfhüpie, ABCC thepfuko krotho khruohituo shi. Thepfuko kitsatie nu nunu süsü pie se kezashü bate, krotho, u kehou krotho kitsatie nu. Süla u kehou nu thepfumia pete bu, thepfumia pete nie kishükiya chüliete shierei mo shierei, mhatho hauha, u ABCC mhatho project kezha hauha nu, nie bu, nie kevitho pie kekhruohishünukecü sürei pie se kezashüyawe. Jihova thekhrü nu morokesuoko chü süki raka khashüketuomia süsürei khashülie, mhanya mhara rei khashütuo liro süko sürei khro kengu tsü kehou kekreiko puo sikecü rei chü ba. Mu se peta lakecü süko sürei morosuo liro ABCC kitsatie nu kekhruohishüketuo süsürei bawe. Derei süko uko la kecünya zalie vi, süla u kitsatie nu u sephra kide puo khashütuo shi sü pie, kezieliekecü kevithotatuo nhie. Mu süsü se uko thepfuko krotho keseko kehoupuorei tsüshü. Mu sidi uko kehou za nu, thepfuko za nu, uko ABCC project hauha la uko sephra rei chü pevi shürei Niepuu zhapu zo nhie. Süla thepfumia pete bu süsü le ba di, nie kevitho chüshü khashücie kecü sü pie se kechie lashüya ho. Uko sü thenuko mhie di nu, mha pedi se di nu kepukecü se kezakecü sikecü rei chülie motaya. Süsüla thenuko kechü rei chülie mota mo ki shi. Derei thepfuko uko nunu si bate, süla uko ABCC mhatho hau nu kehoupuo shierei kekhoyashücie kecü sü pie se pesishüya ho. Uko Deoba donu mhathoko kenie sede lataketuo sünu bate, mu süla sünie liro, Monday khise kecha kehou keba 5 nunu ba 6 ki bayakecü süha sodu sedetatuo. Süla nie kehoupuo shierei Monday kecha tei hauha le ba di, vor di keze Kepenuopfü pfhükecü nu kepekroshücie, mu uko kecha se morosuokecü, huoniehuo la cha morosuokecü, kecha nu kekhoya morosuokecü, siro keze vor di, nu puo chü di, Kepenuopfü rüsuo mu puo ki chakelie süsü, puoca nyi tuo, mu puoca krei tuo zo süla nie kehoupuo shierei le ba di vorlie. Uko vor liro, chü bakecü kemhie di, menuo morokesuokecü süko sü medzi phre di, kepekrokecü chütuo. Uko kecha kehou, Wednesday nhie kecha kehou puo baya mu sü shierei vorkezhü, Deoba sieza se nhie kehou sedetaketuo sürei pie se pesi lashüzie, süla nie puotei süsü le ba di vor di, kecha teiu nu vorshücie kecü pie pesishüya ho. Uko tsiedo, tsali chükeba nieko le ba mecie, ketse tsali voketau Deoba nu shierei, sümhodzü nu rei sata mo ki shi, teigei dze pie kelikecü uko sikecü chü vorzhie. Ketholeshü meho di, mu Ketholeshü nunu uko, thie kijü kimhie ba shi, kimhie vortuo shi, mu kijü hau kimhie di puo thela chü di süsie, sie kelhou nu Kepenuopfü uko la kesekebau kimhie tuo shikecü süko, keze rüve sü nu rüve vorzhükecü, nieko süsü le phre ba. Mu uko cie vor teigei kimhie tuo shikecü dze süko kepu pekrakecü sikecü chü bate. Sunday thetha, uko süko sü kepu vorte. Mu tsiedo, mu vorkezhü Sunday nu, uko cie rei hako kepu sakecü chütuo. Süla vorkezhü Sunday-u liro, the best is yet to come. Kevitho puo vortuo keba sü vor moluokecü series süha vorkezhü Sunday nhie puo thela chükecü sikecü chütuo ho. Mu uko haidi kepu vorkezhü ze di, hieko die kepuko, mia seko bahou shierei, Pastor Ksato, Pastor Nino mu a, Hieko lesson kese di theja ngulie keba kemhie, nieko kerünyüko kehouki nu vorliekecüko kitiekinu kehou bu shierei rünyü kebako rei theja ngulie bakecü süsü pele we. Huomia theja ngulie bakecü süsü u ki pu kecü chü, u chü kethepfu se, mu süko süla rei Kepenuopfü thezie ba we. Derei theja ngulie bakecü sü, hieko rei ngulie keba kemhie, nieko rei ngulie bakecü zo mo di, teigei mu Kepenuopfü siedze puo pupie keba süsü, hieko dodzü, hieko zhapu dodzü di nu, hieko nou mehü keba kemhie, nieko kerünyüko shierei hieko ze di nie nou mehü bakecü süsü pele we. Teigei ikeshü ki, morei kijü hau puo thela chüwa di süsie kechachie mu kechachie sitatuo shie ikecü rünyükeshü ki michie mu u dzükukecü monyü, süsü pfhelie kelho chü, mu teigei lepie u nou mvükecü, glorious future, siekelu thedze chü zokecü, siedze puo bakecü süsü rükra di lepie nie nou mvü bakecü süsü pele we. Uko hauha chü series hauha sedekelie nu, n kepukeshü kemhie di, uko krotho nu kepelemia huo Kepenuopfü ki vote. Rünyü pedze ba di tuote huomia. Mu sidi uko hatei nu cierei puo dze pfhü di nu kimhie tuotuo shi sinyü di kepu keba sü, uko zemia kro puo liro vo sünunu, o haute mo ha, nieko kepu sü tso motote di uko dzü kerüchü ba mecie vo di teigei ngu di, u kekhriemia kro puo uko mhodzü, uko sedekelie nu sidi tuoshüketa ba we. Derei u nou kemvü süsü se di uko puo thela hakoha shierei chükhe. Voketau Sunday, voketa Sunday nie nu bau shierei nhü va mu sü mhodzü nu, tei kesa, kijü kesa, mu Jisu Khrista la vorketuowe vor tuo zotuo ikecü, voketau nu Pastor Nino pu pevi seshü, süko sü kepu vorliete. Teigei topic hauha kepu liro, nguko mo chü puo dze kepu bate. Nieko rei süsü lelie vite nie. Ngu mo, kimhie tuo shikecü süsü u mhi pie ngukemo dze puo. Morei uko thuo vowa di, la vor di thedzeu pu la pie mia kiekecü, sikecü rei chüliekevi süsü rei mote. Mia kro puo vision nu u zie mho ngukecü sikecü rei batuo zo. Mizie rei nguwa, teigei rei nguwa, mu situokecü mo, situo nhie, si mecie, sikecü rhidai puo ngu di, vor di uko thedze süko kepukecü, sikecü chüya, mu süsü ketho zo. Derei miapuorei teigei lewa, mizie nu votuowa, di sümhie tuokecü sü feel chü sense tuo di la vor di thedze pukecü süsü chü mo, chülie kenjü. Mu süla uko teigei dze pukecü ki sikecü nyi puo takecü nieko bu süsü rei rükra banyü bawe. Nguwaketa, situowaketa, thengu tuowaketa, bie tuowaketa puo liro, thepfu di pulie vi. Derei sikemo we puo kere ba. Derei uko teigei dze kepukecü ki, u sikecü puo kere kro puo ba zo. Derei kepelemia la liro, Kepenuopfü uko bu si morosuothokecüko mu siliekeviu pie puo die nu süsü di uko bu haidi phrülie, puo dze rünyülie, le medoliekevi chükeshü. Kidepuorei puo mare shi. Kelakelie rei puo mare thor we derei, mu mha kekreiko rei puo mare thor we. Derei, thesie kimhie vortuo shikecü süko sü themu di nu pukecü, morei a zie mho puo ngu di nu a zie mho pie nieko ki pukeba süsü ki rei, Kepenuopfü puo thuo, situo ho, situo ho kecü, kediu puo hie la pie nko tsüshü di, uko bu siliekevi, kediu puo hie lakeshü süko yo zo shierei silieketuo, puoca silieketuo, u kebukecü, puoca puo la si tsolie mokecü sikecü rei be. Derei uko bu si morokesuo sü hie la pie uko tsüshü di uko bu süko sü pfhüliekeba hakoha, Kepenuopfü die ha, kidepuorei puo mare shi. Nie bu süsü rei le kesa shünyü bawe, nie kehoupuorei süsü si phre, si phre ba zo nhie. Uko vo thechü puo nu, thechü kesa puo nu, kikru ze rürie se si votatuo liro, rüna kekrei puo nu vo batatuo liro, pemo zo di rüna sünu u kikru ze di tuoshüya mo, siya motuo zo. No n kikru ze di thechü kesa puo nu puotei kecha vo batatuo, teicie huo vo batatuo liro, pedzü perie vo di nu thechü süu sürei rieshü. Kikecü rüna puo nu ta shi, n ki kimhie shi, n siezanuomia kimhie shi, leshüki ba mo mo shi, n nuonuoko la kimhie tuo shi, va zakecü chüya. Morei hakie nu mia rüna sünu kebamia sünu kelhoumia kinunu thedze ketsokecü. Morei huomia rüve sünu vo zhü liro hieko sidia ba mu thechü süu sü mo shü di vor u ki pushücie. Uko thedze collect chüyalie. Pemo zo di nu, cie zo di nu voya mo die. Teigei voketuo la dodzükecü shierei, süu ki rei, u nounyüko tsü morosuokecü. U nounyü morosuokecü, mu kimhie tuo shi pfhükecü, sikecü chüsa morosuo nhie. Uko süu la, puotei hakoha se di, hakoha kepu pedikecü, sikecü chü bawe. Mu uko kepu kebau we just a glimpse. Mhayo puo ngu daikeshü sikecü zie moe. Kekreilamonyü uko imperfect, kechachie mu kechachie mo mote, nko kele kemedo rei mere limited. Uko mhasi mere, uko siliekevi, puoca puo la siliekevi süu sürei, cie hatie la zo tsü we, mere se, limited se, süla süko sü chü tsilieketuo puo kere ba derei, mha kediu puo ngulie bawe. Pesikeshü 21, 1 nunu 5 ketso mehoshü liro, teigei sü kirapuo ta ikecü uko süsü ngulie. Teigei kirapuo ba ga, süha ca puo ngulie. Ketholeshü phrüsashü liro, teigei kikecü puo chüta. Where is heaven? Sü puo. What will we do in heaven? Tei kesa, kijü kesa kepukecü ki, teigei kirapuo shi süsü pushüwate, tsiedo kediu puo nu dalashü di, uko main topic nu letuo. Derei teigei kirapuo ba shi, süha uko bu silie. Mu teigei kikecü puo chütuo shi, what will we do in heaven? Nieko sü ketsoshüya mo shi. Tsiedo sü ketso nyü ba. Teigei sü kikecü puo chüta. Teigei vo liro kikecü puo chüta. Pastor Sato Sunday kenie voketa ki puketha kemhie di, tei kesa, kijü kesa, süsü puoca kikecü puo shi. Kikecü puo shi sü menuo se di pupie uko pethashü. Mu uko süla tei kesa mu kijü kesa sü kikecü puo shikecü puoca si pevi kuolie di baketa mia keta a süsü pele thawe. Mu a sünunu puketha kemhie di nu kepu kekhie vo sünyü ba. Teigei ikeshü ki, uko kimhu gei votaketuo süsü rei peleya, sü refer chüya. Mhaki puo, kerükrie zatie, peso zatie, mhaki puo teigei ba nhie kecü süsü peleya. Mu uko vo di sünunu kechachie mu kechachie Kepenuopfü ze di bataketuo sü peleya. Nhicunuomia leshüdako nu, teigei dze, merhi mu thedze thu kesakecü nu kuo phrüshü liro, uko kehoupuorei teigei siro lu gei votaketuo süsü puyakezhü u ze di nu, nhicunuomia bu phrüliekevi, puorhi siliekevi nunu merhi rhei lashüyakezhü liro, teigei isü liro, themia vo di kimhu nu ba di, tsali chükeba, baza khukeba, violin do mo, harp do mo, guitar do mo, diu do shi. Mu sidi, kele süko sü se di nu, merhi kepeta, mha kekra bakecü thie uko süko sü silieya. Uko idea of heaven, teigei kimhie shi di lekeshü ki lakipuo, metsü mecie mokecü, kimhie tuotuo shikecü, sikecü rei le bataya. Lakipuo meriedakecü, imagery sikecü kro puorei bata mo ki shi. Teigei vota zü shi mia pete u nei setatuo shie. Süla mia peteko nyü zhozho vü, u nya kekra se, kimhu gei pro sasa, u phi kijü nyü mokecü kemhie. Mha puorei chü mo di, Pro phie mu phie, nyü zhozho di, nyü pie kekie baketuo. Sikecü picture hurei parta mo shi a picture süro merie zate. Teigei si batuo zü we. Kechachie mu kechachie si baketuo we, lelie mo zate. Lelie mo zate. Derei la ki puo, our idea or picture of heaven, sitaya mo mbe shi. Derei uko hauha si tuoliete. Ketholeshü nunu sikelieu liro kikecü puo ga. Uko kimhu gei khotatuo. Thessalonia kerieu die nu uko süha si tuoliete. Jisu la kevor nhie kecüu khushü tse, kepelemia pete sie di nu, siaketako rhei siata perietuo, sidi. Sidi Kepenuopfü ki votuo. Sidi sünunu Kepenuopfü ze di, cürtuo, kimhu gei cürtuo, mu uko rhei kebako sie, uko sü teiu nu balota meciete. Derei Jisu la kevor ki rhei baketuokoe, sier kimhu nunu keze kesetuo. Nieko puo rhiu, nie kele nu sü lelie vite nie. Imagine chü seshü rei vi. Kimhie zotuo shi. Süla u kimhu gei khotuo, kimhu geinu kesetuo. Derei Thessalonia Paul pe pukeshü Thessalonia kerieu nu pukeshü kikecü puo ga. Jisu ze kesetuo. Mu chüpahimia puo, kedimia puo, terhü nu vo di, vilie di la vor, puo rüna nu la vorkezhü ki, rünamiakoe u nei di nu, puo rülhou di nu, pa di, casie nu puo zeyakecü kemhie di. Uko kho kimhu geinu puo ze kese di. Warrior, victorious warrior hauha ze vortuo. That is the language. To meet him in the air is not to meet him and go back somewhere. Going to heaven, we think we are going back somewhere. Derei Paul pukeba we kikecü puo ga, to meet him sü, vo di puo zelie, Tenyidie nu a puwate, Tenyidie nu pu tuoliete, par tuoliete. Puo ze kese kecü rübei zo mo, derei puo zelie di la vorketuo language, uko Greek mia die tou nunu parlie, sü pu ba. To welcome the king. You don't welcome a visitor. You don't welcome a warrior and go back from where you walked out. You welcome the visitor to the city. And where is the city? Nadiu we hau pu bate die. Süla uko, süko va cha selakecü tei ba mo derei Ketholeshü nu kikecü puo ngu salie ga. Johan, puo zie mo nu pesikeshü nu ngukecü 21:1 nu haidi ngulie die. Süsie a tei kesa puo mu kijü kesa puo ngu. Tei kerieu mu kijü kerieu jüte. Mu dzükezhau rei ba sa mote. Sitse nadi kemesau, yasapfü puo ketsopfü di puo nupfu ki kevo tuoi, teigei Ukepenuopfü ki nunu kerkezhü ngu. Jerusalem kesau, teigei nu kerkezhü ngu shie. Kirapuo kerzhü, kijü nu kerkezhü ngu mo. Teigei süla, teigei ikeshü ki a bu rükrie se di mhaca ya puwata. Ukekhriemiako uko mhodzü tuoshüte, süko vo kerüchü nu, Kepenuopfü ze bate, teigei bate, yes, sü si zo. Sü kirapuo shi, a sü explain chülie shi mote. Derei it is the presence of God. Ukepenuopfü kebau nu, ukoe vo di puo ze bate. Jisue a vo di, nieko ki keselietuo, ki bu rooms, those are inns, and inns are resting place, not a permanent place. Isi die. Puotei pete sünu baketuo thechü mo. Derei Kepenuopfü thechü sikecü, ki bu sikecü, resting place kropuo kesepie ba, uko mhodzü tuoshüketako vo sünu rüli bate. Teigei, which is the presence of God. Jisu la kevor nhie mu Johan ngukecü ro kikecü puo ga, teigei sü, Jerusalem kesa sü, teigei nu ker. Kepenuopfü ze di ker. Mu kijü kesau nu, kijüu nu ker di, tei mu kijü keze puo chüketa picture süsü leshü phi. Sitse nadi kemesau, sidi teigei Ukepenuopfü ki nunu kerkezhü ngu, sitse a kedi bau geinu mha pfhemeyie meloukecü puo si. Hare, Ukepenuopfü pru themia donu bate, puo uko Kepenuopfü chü di uko ze lhoutuo, rünyümenuo se zi, rünyümenuo se zi. Ukepenuopfü pru themia donu bate, Jerusalem kesau kier di themia donu bate. Puo uko Kepenuopfü chü di, uko ze lhoutatuo. Uko ze lhoutatuo. Uko puo themia chütuo, mu puo Ukepenuopfü, mu Ukepenuopfü thuo uko ze batuo. Puo uko mhi nunu mhidzü pete süwatuo. Kesia ba sa motatuo. Kirapuo ta sü. Kirapuo ta. God will make his dwelling among men. Reminds us of something in John 1:14. Jisu penuo vorkecü nu. Emmanuel, God with us. Uko sü puya di. Emmanuel, Kepenuopfü u ze bate, mu sü kimhie di puya ga, Kepenuopfü chü, zie tuopfü di, puo thuo zo cü di, puo dzü pfheki pethulie di, puo themia donu baketa. Jisu themia chü di lhou vorkecü, image-u, morei die sü ha. Emmanuel, God with us bakecü. Tei kesa, kijü kesa. Teigei Kepenuopfü cü di themia ze baketa, puo thuo uko ze batatuo isi di. Puo thuo uko ze batatuo. Sikecü pu di. Uko puo themia chütuo mu Ukepenuopfü thuo uko ze batuo. Jerusalem kesau süla. Kimhie zotuo shi, teisozha sünie. Derei Ketholeshü pukecü, Jerusalem kesau teigei nu cü di, cü kijü ze merge chükecü. Kijü ze kemakecü, kijü ze, kijüu ze puo chükecü, sikecü chütuo. Now, a pu keba ho, uko si seya mo, kepu se zoya mokecü, puo pu bakecü nieko le batuo. Derei a thuo a kele nunu pu ba mo. Teigei sü kirapuo ga, teigei sü kijü hau tuo shie. A pu ba mo. Ketholeshü nu pukeba uko sü tsiedo meho tha we. I am making everything new. Mha keweko jüte, mu sidi mha pete chü kesawatuo. I am making everything new. Pesikeshü 21 puoca ho ha. Verse keriako puocau silieta liro, it shifts our conventional understanding of where heaven is. Kimhu geinu sasa pfü baketuo, sü mote, sü mote. Kimhu geinu, baza khu di nu, si baketuo, kicunuomia kele süu sürei mote. Puoca ho silie ro, it's a major shift. Ketholeshü nu pukeba ho ha. It's a major shift of our conventional understanding. And things get very exciting. A la liro, hauha la nunu, heaven gets very exciting. Heaven gets very exciting. Dieu mia tuo shi pete si tso mo. Mu Kepenuopfü uko satisfy chüketuo la, puo süko sü pete khashü mo. Derei uko bu a thechü haicü puo nu votuo ba ho no, n bu siliekevi, a bu siliekevi sü puo rhei kroyo puo kesepie, thupie, u tsükeshü ho ha. Puoca ho ha silie liro, u nou kemvü süu sürei kramia. And it is this earth that God will restore and transform into a new earth. Kijü kesa puo. Kijü si zotuo. Earth si zotuo. New heaven and new earth size language liro. Kijü hau pu bate. Derei kijüu chü kediwataketuo, kijü kesa puo taketuo. Pastor Sato new kecü die süyo ha va chapie nko kieshü die, nieko le ba nie Greek mia die nu. Die kenie baya, kainos, new, which is new of the same kind. Mu die kekrei puo liro neos, sü liro new of a totally different kind. There are two meanings. Greek mia die nu liro kesa ikeshü ki. Kesa dieca puo liro, keweu mhie tuo, keweu mhie derei chü pevi sewaketa, kesa tuo puo ndie. Puo rhiu, sü rhiu mhie di nu kesa tuo, vi rükrü zokecü, kesa sü pu ba puo liro. Kesa kekrei puo liro, keweu mhie mo di krei khrokecü. Sikecü mha kesa puo. Nieko gari nieko neiyakecüko, gari model kikecüko par ba isi süko medzi baya mecie. Tsieki town nu Thar kesa ngu siro peteko haidi, tidi pesie rei la pa, gari se tuo zorei kediu rüdi zashü di, cici ba nde, Thar gariu zü. Thar keweu, chü kediwa upgrade chüwa. Kevitho zo mo nhie, derei uko ngukebau pie se thakie chükeba zo. Derei keweu rei vi ba zo, derei kediwa morosuoketa süsü le di nu, mha kekra upgrade chüwa di, chü kezivi rei kuowa di, Thar model kesa puo parte. Sünunu lelie vi nhie, it's a very weak illustration of the new creation, the word new in terms of the new creation. Derei sikecü nunu lelie vi nhie. Süla kijü, tsie ngukeba hauha, upgrade chüpie exponentially much, much better. Whatever is good, tsie kikecü puoe viya shi, u nei sekecü, zivi sekecü, mha süko sü petete. Tsie mhi nu vikeba süsü, mhi nu vi liro, just imagine, kijü kesau, Kepenuopfü kijü kesa, tei kesa mu kijü kesa chülakeshü nu we, how many million times better than what seems good, beautiful to you? Sita di, explain chülie kenjüte. Teigei siketuo ba. Teigei votuo kezhü thechü sü kirapuo ga, uko puoca hauha si morosuokezhü la puotei hau se di hakoha pu tha we. Kepenuopfü tei mu kijü chükeshü kerieki tho nu, tei mu kijü chükeshü ki, puoe kijü vitsikecü puo chüte. Kephouma vorko mo nu, kephouma vorkemo mhodzü, Genesis kerieki tho chapter 1 chapter 2 nu, uko Kepenuopfü tei mu kijü chükeshü dze süsü phrülie. Mu Kepenuopfü kikecü puo pu ga, vi se, chüshü di vi se, vi se. Thela nu puo mhathoko mo shü di, vithor zo. Very good. Ukepenuopfü mia ngu nu very good ikecü we is in the eye of this infinite, perfect, ultimately perfect God. Puo mhi nu vikecü süha. Puo mhi nu sita liro, kehou chü rei vithor mecie zo. Tei mu kijü, Adam mu Eve, mu Kepenuopfü chükeshü mhathoko. Mu puo vi di chükeshü süsü, Adam mu Eve unie Kepenuopfü die ze mokewa la, kephouma chükewa la, puo mhatho vikecü sü bie kekrüwate. Kephouma mhatho zivi mu vithorkecü sü kediwa kebuwate, disturb chüwa mu deform chüwate die. Süla Genesis kerieki tho chapter 6 nunu vor di pesikeshü ketso, Kepenuopfü puo mharhüu nu, creation nu, kephouma bu bierhokewa, bierhukewa sü chü kemene la, recreate chü la, reform chü la, renew chü lakecü dze rübei Ketholeshü si vor di pesikeshü 21, 22 nunu uko tei kesa mu kijü kesau la par ba. So we have creation, recreation in the middle of the whole scripture. And then the new creation at the end, the last two chapters of Revelation. Kepenuopfü mhachü kesa lakezhü. Chü kesa la pie vithor zo ikeshü ki rei vikuokecü nu süwatuo bakecü. Eden zieu nu kimhie shi, süu nu chü la pie süu rhiu nu sü lashütuo zhie. Mu süu ki vikuokecüu nu chü lashütuo zhie. Uko süu sü ngulie we. Süla, Jisu la vor liro, tei kijü pete peka perowatuo ikecü sü, I do not believe. Kepenuopfü mhako annihilate chütsiwaketuo. Uko judgment dze kepukecü nu, uko mhathoko mi nu thekecü kemhie di pekhrishütuokecü süsü si ba. Ketholeshü nu shierei Jisu la kevor nhie elementsko, süko sü bie pezewatuo, mi bu thewatuo isi. Sü theketuo, mhako theshüketuo, mhako dodzüketuo, judgment tei puo vorzhü. Derei Kepenuopfü vi di pukeshü, very good, idi phrakeshü, puo mha kipuo nu rei thelau nu pete bie pekawa di nu, se kemethuo kemoro chüwalie kenjü. I don't believe that. Kiüdi ga kekreilamonyü Ketholeshü phrüshü liro, puoe kephouma bu pie perhuwaketa, kephouma bu puo pie kerüzawaketa kijü themia kelhou chü kemia la pie, transform chü la pie, upgrade chü pie tsituokecü, sikecü nu chü lashütuokecü, puo mharhü süsü tsü la. Süsü annihilate chüwaketuo sü monyü. Derei kewe hauha, uko bu kemia se tha, ketso se tha di, puo la kevor nhie, chü kedipie sietsenu puo mharhü kikecü puo shikecü transform chü tsipie, sishüketuo sidi creation kesau ushering chüshüketuo, a süsü pelewe. Kekreilamonyü kepu si pu rei, Eden zieu nu kimhie shi, mu Eden zieu ro kimhie ga kephouma kejü, without sin. Sikecü nu chü lashütuo zhükecü la. Uko ro sü silie kenjüte, si tsolie kenjüte. Kephouma kejü sü without sin, without pain, toil, hardships. Nko pecha moro sü kepu satuo we. Derei without all that, sikecü thechü kimhie zotuo shi, lelie sekecü puo ba. Derei, so, God is making everything new. Kainos. Kainos. A brand new of the same kind. Sicü thechü puo we. And this is going to be heaven. Kenie ketsokecü liro, so what do we do in that place? Teigei vo liro kikecü puo chüta? Puo sasa, u nya kekra selie di, nyü zhozho pfü and doing nothing. Sito me? No, no. Ca puo kerieu liro kikecü puo. A verse lu ki haki nu kro pushü di uko Isaiah nyü phrükeshü motuo. Kepenuopfü rüsuotuo. Now, one of the most boring pictures of heaven is that we will be singing praise and worship for eternity in heaven. A la liro sürei a nie thor late. Kechachie mu kechachie praise and worship chü chü. Si batuo me. And some worship leaders would, you know, encourage people. Even say that. Teigei volie sie sü uko kechachie di Niepuu rüsuo bate. Bavü do kenie worship zorei u nie ta mu kijü hanu. Kechachie mu kechachie si batuo zo we. A la liro sü lelie mo late. And I don't think that's what it means. U worship, Kepenuopfü rüsuokecüu we, sü kezhatho mu kemeyieta di, kemeyiethota di. Derei Kepenuopfü rüsuokecü puorhi kekreikecü nu, Kepenuopfü rüsuo di tatuo. Derei yes, worship is what we're going to do. Worship. Ketse tsali rübei zo mote sü. Kekreilamonyü Kepenuopfü zayieu thuo, mha pete mho di batatuo. U keleu chü kedipie puo keleu nu sü batatuo. U menguko pete, mengu keba sü puo geinu tsilietuo. So, u kele pete Niepuu rüsuokecü keleu nu bata di. Pesikeshü 5:16 nu pukecü, süsie a sikecü, khunuo nieko teigei rei kijü rei, kijü khro rei siro dzü nu ketuoko rei, mu süko nu ketuo pete rei. Mha kekra bate sünu. Puotei ba mote, derei think about it. Khunuoko, dzü nu khunuoko, kijü nu, khunuo nikecüko, kijü nu rei, kijü khro rei. So teigei khunuo batuo me. A little off track, but hau liro a nuopfü la question kezhatho te. Kekreilamonyü khrü se voketa ki puo Labrador yo siata. Puo nu chü thor te. So the next question is, teigei dze kepu ba züsü. Zoro teigei batuo me, a ro teigei vo ro zoro motuo me. The biggest question of our life, cieki liro. So a vor di Revelation hako phrükesa ba züsü, khunuo batuo shie. Losako batuo shie. Pera rei batuo shie. Mu zoro rei balie vi se zo. But a much better breed. Sisi puo mia kezha la lo. So, okay, but that's besides the point. Derei, uko mha kro puo siliekeviu liro, Hia khunuo kro puorei balie vi nyü ha. Jisu vorkecü ki gura nunu vortuo shie. Puo chüpa hiemiako pete gura geinu. Mu gura vi thorkecü rei ba mecieta sita zü shie. Teigei ta zü shie. Okay. Niepuu rüsuokecü nu, khunuoko rei, mu kijü nu ketuo pete rei site, süko nu ketuo pete rei keli di, now this is worship. Kedibau gei kebau mu tekuonuou bu, tele kechachie thetse, tsiu therhu zayie mu kekuo chüliecie. That's what we will do, worship. Kenieu liro kikecü puo ga, kekrothokecü sü batuo. Mu kekrotho fellowship bu kikecü puo, Kepenuopfü ze kekrothokecü. Mu saints kemesamiako, kepelemiako rei zo, derei miavimiako rei ze di kekrothotuo. Kepenuopfü ze keperokecü nu kikecü puo pu ga. Pesikeshü 21:3 nu. Harie Ukepenuopfü pru themia donu bate a nhü phrüshütie. Puo uko Kepenuopfü chü di uko ze lhoutuo, Kepenuopfü uko ze lhoutuo, uko puo themia chütuo, mu Kepenuopfü thuo uko ze batuo, mu uko mhi nunu mhidzü pete shüwatuo, kesia ba sa motatuo, mha kekreiko jüketa la, idi pu cü si. Kepenuopfü thuo uko ze bata, mu puo uko Kepenuopfü chütuo, Kepenuopfü ze keperokecü, fellowship, süha tsi tsotatie, sü leshüpie. Mu sü uko cie Kepenuopfü ze fellowship chükeba haidi. U kitiekinu nunu, u thuo rüve rüvü chüketuo ki Kepenuopfü rüsuo di having fellowship with God, even though he is invisible. Puo ze keperolie ba. Teigei ro kikecü puo pu ga, we will do this seeing God. We will see God. Kepenuopfü ngutatie. Ngukemo zorei puo rüsuonyü ikecü chü ba liro, puo nguta zü we puo rüsuokecü kimhieta, kepekrokecü kimhieta, kekrothokecü kimhieta, vi thedze chü zotie. Ketholeshü Keweu nu, Kepenuopfü ngu di rhi bakelie chülieya mo. Kepenuopfü ngu zükoe, süko sü siata. Sikecü monyü puo rüsuo bu phie nyü sü zorei, süko sü bu siatakecü chütie, süko pekawakecü chütie. Kikecü puo la ga, kephouma la nu site. Derei teigei volie liro Kepenuopfü ngutuo, mu Kepenuopfü ngu süla puo u dukhriwalie lho, Ketholeshü Keweu nu, mhie di nu silie lhote. Kiüdi ga kephouma ba sa moketa la. We Kepenuopfü ngu di puo ze fellowship puo batuo. Kepelemiako, u mhodzü tuoshüketako, saintsko ze di keperokecü batuo. U za siwaketamia, u dze phrüwaketamia, süko sü pete ze kesiliekevi, keperoliekevi, kekrotholiekevi sikecü chütuo. Mathi 8:11 nu uko ngulie die. A nieko ki pushütuo, nie thutsa, nie kratsa nu themia kekra vor teigei kedi nu Abraham mu Isak, tsiu Jakob ze hietuo. That's fellowship. Süla Ketholeshü Kewe nu Father Abraham tsali wate, had many sons, had many sons, had Father Abraham. Abraham ketsau supuo shi, Noa supuo shi, uko puo dze phrü shi baye. Vor di Sunday schoolko nunu puo dze, thedze süko sü pupie. U nuonuoko petha, teigei volie tse metha uko süko sü pete ze kesilietatuo. Kesi di keperokecü chütatuo. Miavimiako kijü nu kepele nu miavimiako siketuo. Uko sü ngulie. Mu süko sü ze hietuo. Now that's a lot of festivity. We will celebrate. We will feast. Sü pu bate. There will be a lot of feastings. Kisükiyako chütuo mu thie, u keleu nunu kiya chülie kenjüte. Kisükiya chükecü nie themia bu vor di keprokeshü, kecü kekreiko rei tsü ketheko seshü, keze u nei se di a chüshü, thehe theyie chü di. Thehe theyie so important for us, right? Chülie mote. Mu sünu, we are being deprived of that celebration. Nde. Keze theyie chü di, u nei se kethekokeshü. Teigei fellowship hauha, we will feast with the saints. So, just like animals, mhatsüdo mbe, teigei vo ro. Pevüto si bata ma, o pevü si bata di nhie. Very interestingly, the Bible talks a lot about or refers the kingdom of God to be like a banquet. Thehe thehie, teigei kediu pie thehe thehie chükecü. Kishükiya, ndie thenyü chükecü. Sidi refer chüshü di. Uko bu understand chülieketuo la. Feasting nu, sikecü baketuo, uko ca sikecü puorei, lelie vite thehe thehie baketuo. Luk 22:30 nu pukecü. Nieko bu a ze a kedi nu, a ze mhacü mhakrietuo, Jisue si ze. Wow! Leshü vi. Jesu's banquet. Kimhie zotuo shi. Puo table nu kimhie tuo shi. Kecüca kimhie kecü batuo shi. No kediu n keneithoya. N keneitho süsü million times better. Sikecü rei ba di nie. I don't know, just stretching my imagination. But definitely, there's going to be feasting. And Jesus is going to prepare that feast for us so that we celebrate. Kecüca rei pe merütaketuo la mote sü liro. Merüte zü la kecüca se morosuote sü mote. Derei celebrate chükecü. Nyiketuo la nu te. Just say, what will we do in heaven? We will not stop learning. Archova ho rediscover chülie di ba. Uko vitsitatuo. Ndie, mha kekra, mha pete vitsitatuo. Mu se puwakecü ro kiükecü puo ga, mha kikecü kropuo si tso mo baya shi, puoca puo la silie mote. Kiüdi miazuonuo tsüpfü, puonuo teicie puorei tsolieko mo nu, kiüdi COVID-19 nunu puo seseta. Sidi puonuoyo bu puo zuo kekhrie silie moketa. Puo zuo nu dzü rei krielie njüta. Puo bu sidi chüre se ba. In some cases, it's both husband and wife. And we ask, why? A Kepenuopfü kecü we, a tsü chülie, a cilie. And from our eyes, from our perspective, Kepenuopfü chü kekra le. Because we don't understand. When we get to heaven, uko süko sü puo mhaca mhalako silietatuo sidi. Meaning we will learn. Aha moments. Teigei. Surprising. I never knew that. Hau la nunu, cite mu tsü kijü nu bakecü ki. Hau la nunu puo sete mu tsü, tsü la nunu a chü khrülie mote mu tsü. A nei se, vi se nhie ba derei, cite mu tsü. Ah, now I know. We will not stop learning. For now we see only a reflection as in a mirror. Then we shall see face to face. Now I know in part, kijü nu bakecü ki, then I shall know him fully. Teigei volie liro, meaning, you will learn, you will get to know. You will learn. Sitsiliekelo, sidi nu all of a sudden, in a snap, mha pete sitsite. Si hola meciete. Mhaca mhala pete silietuo. Derei we will not stop learning. Now I know in part, then I shall know fully, even as I am fully known. Süsü pu ba, Kepenuopfü a sitsikecü kemhie, a rei puo sitsilietuo. There will be learning. We tsie khrüva puo nunu ngumerü di nguya. Derei khunhie mhodzü kengutuo, a tsie sikebau we zayo puo rübei zo. Derei Ukepenuopfü a si lo tsokebatuoe, a rei khunhie we si lo tsolietuo. Learning. Ca dieu kikecü puo ga, we will live in complete joy. U nei tsikecü. And that's where I want to come to Isaiah 65. U nei tsikecü. Thechü. U nei tsi di nu lhoutatuo. Sürei va tsalie shi mote. Ketho tuo nu liro. Kekreilamonyü, we really don't know what that actually means. Uko liro kikecü puo, u nei tsilie mo, chü kekrüwa thenu suo, kaketa, kemezhiekecü, kephouma, chünyü ba derei chülie mo, vi zü si tuo derei chülie mo. All that is part of this world we live in, nde. Derei Ketholeshü kikecü pu ga, u nei tsikecü, sikecü chülietuo. Isaia 65:17, 18 süha phrüshütuo. 17, 18, 19. Kekreilamonyü, a tei kesa mu kijü kesa puo chüshütuo bate. Thiedzü vieko rükra sa motatuo, morei a sie lelie lho. Derei a chükeshüu gei, kechachie u nei mu u nei lhe moliecie. Kekreilamonyü a Jerusalem chüpie u kenei puo, mu puo themiako pie thedzü kezie puo chüshütuo zie. Jerusalem nu a neituo, mu a themiako la a neituo, sünu krakecü pfhe si salie lho, morei kemezhiekecü la siakecü si salie lho. Kemezhie salie lho, kra salie lho, u mhidzü kru salie lho, süko sü la par, la par. Mu sü kikecü puo ba ga, süko ba mota liro sü, there is joy. There will be complete joy. But be glad and rejoice forever in what I will create. I will create Jerusalem to be a delight. Thenu mvükecü. Jerusalem bu thenu mvükecü chü puo chütuo. Mu themiako bu u neikecü, and its people a joy. Kepenuopfü mhi ngu nu, that brings him delight. Kepenuopfü mhi ngu nu, themiako puo citizensko bringing him joy. Sikecü thechü puo te. There will be complete, complete joy. Krakecü süsü sa mo di. Puo tei tsa ga zü la, ca kekreiu nu letatuo, mu ca kekreiu kikecü puo ga. What will we do in heaven? We will work. Mhachü sa lhota mo ma. Mhachü sa lho, teigei la vor mhachü latuo la, a no mhachü a nie thor ba. Teigei la vor mhachü latuo la. Yes, but, a big but, rünyü si. Mu this is the most exciting part about heaven for me. Mha kekra rei zo, very personally, that there will be work. Pesikeshü 22:3 nu kikecü puo pu ga, no longer will there be any curse. The throne of God and of the Lamb will be in the city. Cie pu kerükecüko pete nadi sünu bate. And his servants will serve. Serve chükecü kikecü puo, mia lie chütuo pu bate. Meaning, there will be work. There will be work. Serve chükecü dieca hauha, Kepenuopfü rüsuoketuo die nunu parwa. So, work is worship, tsü pu se de, hanu bakecü ki. Pua zü zo tsü liro. Chülie mo, hanu ba zü ki liro. But in heaven, work will be worship. We will serve. We will serve and worship God. Mha pete puo la nunu chütatuo, sü pu bate. Sünu rüse puorei ba salie lho. Derei Ukepenuopfü mu tekuonuo kedi ba sünu batuo mu puo kituoko, Tenyidie nu liro puo rüsuotuo, dieca ketho se di parte. And his people will serve him. Puo rüsuotuo. Teigei volie sie sü rüchütate. Have you heard that? Ya, rüchütatuo, a süya rei explain chüshütuo derei sü mhodzü. Doing nothing? That's boring. Nieko mhacha kecüko co va lockdown. Dio ba do bu zorei lockdown nu ba süzü. Za ker die quarantine chükeshü rei kenyamia mhie la dio huomia liro, nya kemo vü chüta zorei ba za. And for eternity doing nothing. Sürei parlie mote, a la liro. Silho. Mhapuorei chü mo di balie lho. Mhakro puo nunu rülitatuo. Yes. But there's going to be work. If there's no work, heaven will be a boring place, just like sitting in the clouds and playing your guitar for eternity. Morei nyü zhozho di nu, huoniehuo pfü thepa mu le di nu, kechachie mu kechachie, puo sasa, u nya kekra se di, mhapuorei chü mo, süro dede vü. Perfect health. Mha puorei chü mo di, for eternity. A sü, a thuo a dzüker chü la, I'm not making fun of heaven. Derei, no, that's a very boring picture. There's going to be work. Puorhi krei sekecü mhatho tatuo. And puorhi kreikecü ro kikecü puo ga, without toil, zie rekecü sa mo di mhachükecü. Uko sü si mote. Derei sita die. We know what is toiling. Zie rekecü sü kikecü puo si bate. Zie rekecü sü sa kemo mhatho. Sü ro puoca silie re za. Derei let me go further. Without pain. Mhachüshü di u bu chüta, rüzha ba di dioba do puo rüli la morosuota, u kene la morosuota. Zohu u zewa, gujal ze tha di martul pie n dzie kinuo kepfü khu lawa. Süko sa mote. Chüshü di chü kekrüwa di, aiya, cü sü rülite. A süza nie phir keselie mote. Kekhe kekrüwate. Pain sümia zü sa mo. No thorns and thistles. Zohu, zochü. Süko rei sa kemo mhatho. Not only that, kemezhie mu rükhru rei sa le mokecü. A sicü di cita ro kita. Mhachükecü nu. Chükhrilie mota ro kita. Mha süko puorei sa motakecü merei leshü bi. Chükecü pete chükhrie. Puotou tou, vitor, vi rükrü. U mhatho. Süko sü leshü liro, u nou nu la zhü mo me. That heaven will never, never be boring. No kikecü puo chülieya shi. Kepenuopfü n mhaphro kikecü puo pie n tsüshüwate shi, no süsü peteu pie se teigei merilie vi zhü. Niepuu rüsuo di sü chüliekevi sü pu bate. And in heaven our potential will be fully, fully realized. Listen me. Think of it this way. If our physical bodies, kijü nu themo hauha, is going to be gloriously transformed in heaven, then that will include our capacity to create, to compose, to develop something, to design, to think, to explore. Themo hauha chü kedipie, thedze chü zokecü, sikecü mo puo chüwaketuo uko Ketholeshü nu pu die, teigei. Siro liro sü themo rübei zo mote. No kikemhie di mha chü se parlieya. Tsali zokecü. Mha design, kirhiko design chükelie, chako design chükelie, n teizie chükelie. N nya terhü pie terhü kezivi sekelie. Mhalu hau se vor di kekheshü di, mha puo parkelie. Mhapfü shi sekelie. Süko sü pete uko faculty, süko sü pete chü kedipie, vi thedze chüshüketuo süte. A pukeshü unuoko rükra ba nhie. Uko mhathoko, Kepenuopfü mu a, Kepenuopfü nu no, n nie rübei di keze kese die. Mu sidi kesekecü ki, no mhatho kikecüko chü vilie shi. Mha kikecüko chü rükra shi, süko sü pete hie la pie n ze, n peke la die. Mu sünu mha keviko pekhriketuo, theshüketuo, kevitho se parketuo pu die. Süko pie kikecü chüta ba Kepenuopfü. What is the whole purpose of that judgment? What is the whole purpose of testing your works? Kijü hanu keba ki. Sidi sünu, a mhatho hauha vi se ba. Hauha do chüpie vi se le. Hauha kemiatho, kemesa mhatho. Sicü mhatho pfhü se par di, and then what next? Setuo chütuo Kepenuopfü. Mha pete peka perokecü nu, süko pete pekawa zo me. Then what was the whole point of standing in front of him? ketsokezhü, sikecü ba nhie. The whole point is, there will be some things that will stand. Süla pesikeshü uko vorkezhüu nu rei hau kepu meciete, derei a bu kepu sede sa liro mhaca ya pu sa di puo thala di vota. 21 nu kikecü pu ga. The nations will walk in its light, teigei te ho liro. The nations will walk in its light, and the kings of the earth will bring their splendor into it. Teigei. Seyie pete kezieu nu tuotuo, puo kezieu nu tuotuo. Mu kedimiako u zapuzayie, süko sü pete se di teigei lertuo. What is that? So that's why n mhatho mu a mhatho puo ca nyite mu. And there's going to be work. Sü rübei zo mo, sü se ler di dushüwakecü rübei zo mo. Derei, Pesikeshü 22 nu ngukecü, we will serve him. We puo lie chütuo, mhachütuo. Mu no mhaphro kithie kikecü puo se mhachü be shi. Süha exponentially, far, far better, to the fullest. Whether it's digital, whether it's real, mud, stone, cement, mortar, mo you work with the virtual world, whatever it is. Kepenuopfü sü se n bu mhachütuo. Even in our fallen state, if God has enabled us to do what we are able to do now. Imagine when that fallenness is removed and the image of God is fully realized. Kijü hau nu kelhou ki, kephouma mo ha se di, themia cie chülie bakecüko chülie liro, khrü gei kholie, siro space nu tourism rei chütawata zü ha. Silie. U ngokecü mhathoko chülie. Kephouma mo, kephouma kele se di süko sü chülie ba liro, vi rükrü thedze chükecü chülie ba liro. Imagine, leshü phi. Süha krüketa, phouma ketau, sakemo, kele, mharhüko, ki zotata, kemerieta te. Nieko lelie vite. That's it. And we will serve God with that. Kepenuopfü Adam chüshü di, tezie nu puo chüwa di, kikecü puo pua. The Lord took the man, put him in the garden to work it and take care of it, zote. This was the perfect world. Kephouma ler zo mhodzü. Puo bu sünu merei mhachü, khunuoko, ketsako, nhasi boko, tezieko meza, khunuo zako rei tho, nhasi, nha boko za rei tho mu, puo bu sidi tezieu mezaketuo mhatho pie puo peleshü. So, in the new creation, Eden kesau nu, surely, mhatho süsü batuo nhie. And it's without sin. Verse 21, Isaiah 21:23 tsü kitsa phrüshü liro, they will build houses and dwell in them. Jerusalem kesau nu. Kiko chütuo. Ki chükelie süko nu lhoutuo. They will plant vineyards. Tezie kechüko. Nhasi bu pelouyakecüko. Most probably will still be planting persimmons and avocados and coffee and what have you. They will plant vineyards and eat their fruit. Kijü hau nu liro, chüshü di balie mota, Isaiah sü pu die. Sitalie lho, chüshü di lhoutuo. Khubelieko, mhasilieko cieshü di tsü motaya, tsülie njütaya. A cinyi la nu tsülie mo, a kechü sü la tsülie mo, tsülie mo di, lhoulie mo di, kijüu ze kekhota. Teigei liro, chüshü, pelhoushü di sünu lhou, mu sünu tsütuo. Mhasi tsükezhü rei batalie vi sete wa teigei. My chosen ones will long enjoy the work of their hands. Can't be clearer than this, n die mhachüzhü. A themiako, a kedakelieko, kikecü pu ga, verse 23 nu. Mu a kedakelieko, telhe kechachie, uko dzie mhathoko la ketheguotuo. Mhachü die mu sü. Derei, mhachü di nu, aya, mhachü metsü thorte, morei chü di, a nie thorte, süko sü puorei ba mota, chü rei chü kethego. U niekecü si sa mokecü. Mu kekrükecü sikecü puorei sa kemo sü pu ba kera, leshücie. Jisue, if you are faithful in little things that I entrusted you to, if you are faithful, then I will give you more. Kituo niemia se dze pukecü nu, Niepuue rüve tatuo di puo kinyiko kezashüwa. Kezashüwa ro mia kenie unie yau se vo di pralalie. Mia puo liro puo tsükeshüu rei keviewa di mhapuorei pralie mote. Prakelie kenieki kikecü pu ga, good and faithful servant, well done, siya ze mu, no kituo keviu, kedietho. No mha kedieu gei rei dietho baliete, a n bu mha kekra mho kezha chütuo. Sü kirapuo bu ba, puo kedi nu. Mha kekra mho kezha chütuo. No mha kecüyo puo nu dietho shüte, kijü nu kelhe kelhou ki n pelekeshüu mia ngu mo, derei no dietho di chüshü, mia ngu morei a ngu ba, ciya ze mu. Kedietho, kituo, vorlie, mha kezha pie n bu mezatuo, teigei. There will be work. There will be work. Rülikecü süu sürei batuo we, a nyü mention chütashü di. U mhatho nu u bu rülitatuo. Pesikeshü 4:13 nu ngulie. Uwe, uko mhathoko nunu rülitatuo, Jisu geinu rülitakecüko pu di. Uko mhathoko nunu rülitatuo. Uko mhathokoe u ze vor die ro. Die. Yes, they will rest from their labor, for their deeds will follow them. U mhatho nunu rülitatuo kecü sü kikecü puo pu ba ga, puoca kikecü puo ga. Tsü phrüshü liro, Pesikeshü 14, u phrüshü liro, keperhiekecü nunu pu bakecü ngulietuo. Mu keperhiekecü süu nu kemezhiekecü, zierekecü, labor, labor, zierekecü, toil. Süko sü pu te, süko sü nunu rülitatuo, not from work. Mhatho sünu pu ba mokecü lo. Uko mhathoko nunu rülitatuo, uko mhathokoe u ze vor die ro. The English nu, they will rest from their labor and their deeds will follow them. Kekreiwa. Zierekecü nunu rülitatuo. Derei u mhathoe u medzi vortuo ro. Mha kekra ba sa lo mecie. Derei teigei vor liro kikecü puo chüta. Tsiedo mhaca pengou sü mokeshü hau nu. Aya, a teigei süu nu vo nyü le. For me, I am going to that heaven. Not where you sit in the clouds for eternity. Puo sasa. Nyü zhouzho. Süro de mha puorei chü mo di eternity. No, no, I am not going there. I am not going there. I am going to this place that God calls heaven. Mha keweko jüta di, chü kesashüketa tei, kijü kesa, tei kijü hau, tei kesa. Hau nu u kekhriemiako voketuo la dojü chülie di tuoshüte, uko rei, uko dojü chülie di. Hauha la nu u nou mhü di lhou khe. Vorkezhü Sunday nhie, sieliro, kijü hau nu kelhou ki kita. Uko süko keputuo we, Niepuu bu jashülie. Pete sie thalie di a bu thela kechau chüshütuo me. Kekhrie Niepuu Jihova, no hieko kelhou hauha chüpie, puoca kenei kelhou chükeshü la n pezie. No hieko kelhou hau chüpie, kijü hau nu shierei, tsiu siro hieko bu kechachie mu kechachie hieko siedzeu nu shierei, puoca neiliekevi chüshü we. Hieko bu we, puoca süu sü silie di, ketho chau nu lerlie di, süu pie hieko ya chülieketa la n pezie. Derei cierei mia kekra, siedze süu sü silie mo, süu pie u vie chülie mo di, ketho chau nu lerlie kemo kekra ba we. Sikecü hau hie donu ba liro, Niepuu no n Ruopfü bu u rüchüshücie. Sikecü huomia tsiedo kitiekinu nu, kerüsuo tei hau nu n die rünyü ba liro, n ruopfüu bu, u rüchüshü di u bu, u ya neikeliemia chücie. Hieko bu hieko siedzeu lepie, hieko nei, hieko nou mesaliecie. Hieko bu kemerü hauha pie Niepuu sidi kemethuo chüwa hiecie. Derei Niepuu Jihova, no la vorketuo, mu no hieko bu tei kesa kijü kesa puo nu lhoutuo kecü dodzü pie keba hauha pfhelie kelhomia chü di nu, n die nu pukeshü, Johan pukeshü kemhie, vorliecie, Jisu no la zi vortacie kecü sü pupie, hieko kecha chücie. Hieko bu hieko mhathoko chükhriekelie la n pezie. Haidi tuo la kepa nu, Jisu Khrista ngukemezhieu, Kepenuopfü kekhrie kethou, tsiu Kemesa Ruopfü krotho bu hieko mia puopuo kecü ze si tuokelie chüliecie. Jisu Khrista kelakelie za nu chashüya we. Amen. Niepuu bu jawe pete tsüshüle.